Belai belai khe tini kaisa chwng khapang srangjaknai kokno chwng norokni bwskango sanani bagwi ma hai kha. Thanai ek dui din swkang jotono nukbai kheno social media tai news rokni bisingo je chini takhuk Ajit Debbarma bo chini Tiprasa rokni bagwi chini Tripura state, tai not only Tripura state, whole India ni bagwi bo kaisa bukung chukjaknai, chini bagwi kaisa proud moment, bo bronze medal je Egypt o thangwi world ni kickboxing championship o bo thangwi chini bagwi bronze medal tubi haikha. O jorao chwng saimano je Tiprasa rok always, always chwng jekunu jaga swklwkjagwi tongo, chini rights ni bagwi kok saimani wngwi tongo, chini identity crisis wng tongo, hwnkhe chubachu rok chwng external, internal kunu jaga maya. Obo hai time rogo Ajit bai hai, chini Ajit Debbarma takhuk hai, borok haiwi chini Tiprasa ni bagwi kaisa belai belai khe nangkukma jorao crisis time o chini bagwi bo bronze medal tikhlai rwmani ang kha khaio jotto 12 lakh Tiprasa ni khapang swrang kana tei jottono bono congrats norok bwskango phai khaimani ya phano bwkha bising bisingo norok khai kana hinwi ang kha khaio. Hwnkhe chwng tabuk chini takhuk Ajit Debbarma bo thaisa thaini kok norokni bwskango sanai. Hambai, jotono khulumkha. Ang ko first time World Championship chini Tripura ni General Secretary Sanjay sir, boni chubamung bai ang World Championship o thwngnani chance mankha Egypt o. Hwnkhe chwng ang 1 tarikh o phaikha, 1 tarikh o phai camping khlaikha International Ganga School o Delhi o. Hwnkhe financial ni thanai September ni 13 tarikh ani reporting tongmani. Hwnkhe financial ni crisis ni bagwi ang phaimaliya, hwnkhe ang aboni pore kheno chini je Tripura ni borok gwnang sir Reboti bo ano sakha, "Thangdi, ta uanadi," hinwi. Hwnkhe boni kok mote no bubagra bo discuss khlai laikha, hwnkhe kwbangma minister bai discuss khlaimani kuno kok ni mote simi se wngo, kok simi rwo, kuno samungo chukya. Khe ADC haphang ni thani bo thangkha, borok ni solution bo tabuk phano maya kho, kha khlai borok chubaono hinwi. Bwswk jora tei lerno abono ani nasikmung, hwnkhe 1,70,000 rwui ma thango Egypt o. Hwnkhe capital hwnkhe borok ni Cairo hwnjago Egypt ni. Tei kunu question wngkha, nwng tabuk prize wngkha bronze medal winner wngmani ulo tamo bahai khe ma tongkha? Ang je bronze medal tubumani ang belai no tongthokma hai bo kalaio, ba 50% hai kalai, percent hai kalai, gold medal ani target, gold medal se nasikmani. Khe sponsor jodi ani thanai September o jodi mankha hwnkhe ang oro 1 mas haini bagwi camp khlai mankhumo Delhi o, hwnkhe ang gold medal 100% nai mankhumo kha khlaio. Next year ang teiphano try khlainai, medal no bo nanai tei challenging bo khlainai belt ni bagwi, tei ang mankha hwnkhe ani Tripura sano Asian Games bwskangni maso ba bwskangni year wngnai, chini je November o kaisa World Kickboxing haino tei kaisa National Championship wngnai o kickboxing ni, obono tei ang chini Tripura ni borok rokno ba jara kwrwng tongnai rokno chwng sini horwi maya, joto sport bai kwrwngjak borokno bo ang koinai, specialist borok martial art o phaikha hwnkhe ang bongno future phunugwi no rwnai, tabuk ani je career chai tongma hai borokno ang charwnani bagwi try khlainai. Tei nangkha ang state government ni sport minister ni kok sanai, plus chini ADC haphang no ang request khlainai. Chini Tripura ni lukurokno eba chini Tripurasa rokno nwng tamo kokno message rwnai? Ang chini ko lukuni Tripurasa rokno khe omono message rwmani hwnkhe, mane sport o kwrwngkha hwnkhe belai chawano ba nisa abo hai jinis rokno yakarwi sport o phaikhe belai no chawano kha khlai 100%. Chwng politically obo thangwi bo chwng fight khlai tiki pailiya borok bai wanjwi rok bai. Hwnkhe sport tei jodi chwng khlai khe omo hai khe kwbangma hayung gwnangwi sinijaknai, sara pithibini twiwi sinijakmung thangkha hwnkhe chini aste aste teisa phan phaiphirano ang kha khlai. Hwnkhe o jaga sponsor khlaikha hwnkhe chini belai khe tongthokmani kok, bubagra no minimum 80,000 hai khlaikha. Hwnkhe tai chini je NGO tongo, UTF borok 30,000 khlaikha. Hwnkhe chini Sir Reboti 10,000 khlaikha. Hwnkhe Sir Biswajit Debbarma Grill Company ni bo 10,000 khlaikha. Hwnkhe aboni bisingtwi tei kwbangma Takarjala Joint Action Committee bo 6-7 hajar hai khlaikha. Hwnkhe ani Jogibari song bo khlaikha, hwnkhe ang tei collect bo ma khlaikha ADC rogo, tei ani para rogo bo collect ma khlaikha. Hwnkhe chini specialist Ano sobse jaga tisanai hwnkhe chini takhuk Prohor singer, bo ano khub belai kheno lama kaham lama yapharkha, tei bo singer twtwi ano khub chajagwi chubachu khlaikha, hwnkhe plus ang bo tabuk kaisa kaisa khe gan bo ang try bo khlai tongo. Hwnkhe ang tabuk chini je kwbangma ni gan bo kwtal kwtal swijagwi no tongo, already no recording bo tei bisi nanglak. Hwnkhe ang sport no bo thwngo, yang gano bo kisa kisa career kwnwi no tisai do mano, ani naisikmung wngkha omo hai. Hwnkhe ang belai khe ekdom respect rwmani hwnkhe bubagra no bo belai khe chubakha, boni sori hamya twtwi porjonto bo ano chubai par khlaikha. Chubamani yagulo ni ang bo boni bagwi no kaisa iko Tripura ni bagwi bubagra je chubamani mungwi medal tubui phunukha. Hambai. Khulumkha.